My people, welcome to another episode for Hotspot for YouTrend TV. This na show where we say we dey give you everything wey dey happen around the world, from entertainment to music to sport to small small gist wey dey happen for social media. Na here we dey dissect am. I go by name Easy Perry, the talk talk guy. You know how we dey do am now for Hotspot for YouTrend TV. I know say you don dey observe say where Praise. Yes, I send her message make she go do one or two. Next week she go come back to follow me dissect some kind things wey we don bring come today. So no go anywhere, because we get some kind gist wey we give you today. If you go, I no wan talk anything. Don't forget to subscribe o. We go come back after this break. The Warri Fashion and Lifestyle Festival is back and bigger. We've created an avenue where we've been able to bring together fashion, music, art, and lifestyle. And we're calling it the Fashion Party. The second edition of the Warri Fashion and Lifestyle Festival is happening on the 27th of March 2022 at Ishaka Hotel, Warri, Delta State. Time, 3 p.m. Dress code, dress fashionably. Welcome back from that short break. Na still your boy Easy Perry for the MIC. You know how we dey do am for Hotspot. Things wey dey trend, na here we dey dissect am for Hotspot. And the new one wey come now, no other person than the leader of the APC, Asiwaju Bola Tinubu, wey dey call Jagaban. He don come outside talk say he is ready to get dirty for this presidential election wey dey come outside 2023. Questions come dey ask, why you dey carry talk that kind matter na? The person follow you fight? Ah, we come dey even dey shock sef, because he talk this one for one visitation wey he go for Oyo State for Ibadan, when he go visit some kind people for their support and everything. So person come dey talk say, why you go carry talk that kind talk? Now, questions wey we be say we dey ask ourselves now be say, whether for am to talk this thing na threat, abi na whether e dey very ambitious say e go win the next election wey dey come so. Because if person talk that kind thing, you know say normally na the person tell you say, "Well, I go do you one or two if you no clear." Normally for area na, they will treat your mess up, you understand? But for person for this kind high authority now come talk this kind thing to people, meaning say some kind person don dey talk say, "Guy, you no suppose be the next candidate for the presidential election." So we come dey look am from two ways now. You fit say na threat to the Nigerians, youth and everybody, or na him dey try talk say na maybe na the way he dey push he, wetin dey call am, presidency matter. Na the two angles we dey come from now. Abi you, how you reason am? Allow me you drop your own matter for the comment section. Make we dialogue together, make we see how e dey go. Now, moving on to the next gist wey we carry come give una today. If you remember last week, we bring gist about this ritual killing wey dey happen, where be say young boys dey dissect some kind girls' private parts and everything. And one recent update don come. That boy wey dey call Moses Oko, wey be say he carry him girlfriend go one hotel where their two take dey, wey be say they talk say some of her parts dey missing, na the boy come run. You understand? Remember say they arrest the boy, wey him papa come dey talk say he no believe say him pikin do that kind levels. Okay now, we don hear one sweet update now, say they carry them go court. Say okay, make they start to dey judge the matter now. Omo, they don reach court now, they don put am say make he swear oath. Na my guy turn deaf and dumb. He no come dey talk again. Wetin dey happen? They say he dey get psychological problem. Doctors come dey, people come dey ask wetin dey happen, wetin dey happen. They say he no fit talk again. Say he get how he head dey do am. They ask am wetin be him name, he no fit answer him name. Even the counsel, person wey dey ask am question, talk say dem been see am before the court start, say he dey follow him lawyers and him mama dey talk. Why be say when he come enter the court, he no come dey talk? So a lot of things don dey happen. Whether this case now, you know say some of all these our kidnappers and ritual case, e get the way the matter take dey die. Abi this one na so e wan be? Because when this thing go viral that time, everybody talk say they must persecute the boy, they must do this, do this, do this. Like this now, they don push the case go March. Say how far na there they go take ready the case to check whether the boy really dey okay. Now, the angles wey we come dey ask ourselves now be say, this na the strategy now this boy wan use take comot for the matter, or true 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 true, whether as e don allegedly, like they talk, kill the girl now, the thing don dey worry e brain, say home people, village people, the girl don dey worry the guy now. Na the question be that. Or you feel say the guy dey fake am, because like this now, e be like say you don hear say the case now, the way e go be now, e fit either they go kill am or e go dey prison for the rest of him life. I dey try balance this thing because I no wan, I mean, I no wan talk more. If I talk my own now, they say I don dey carry talk. So allow me you still put your mouth for the matter. And moving on to another gist, e get one gist wey don play come hotspot. This one, e dey really dey touch me well well. They say empowerment, empowerment, empowerment. People dey organize events, shows, music events, and talent hunt and everything. Okay now, they go do the show finish, they no go even give them wetin they win. They no go even give them small things, say encourage them, say you come second or you come third. Every time na so so different different stories we dey hear. Now, even youth sef wey come outside say, okay, this is my talent wey I get, whether they go help me. Why I dey talk this one now? E get one recent gist wey come outside. Her name, this girl, her name na Yoyo Ovi. This girl go one show wey they call Data Talent show wey like that, wey to promote talent and everything. Now she come come outside talk say, omo, the money wey she win, she and some kind other people say they never give am o. And na normal, like say na 5 million naira change, if at all. Say how far, when they wan give them their money? Na so she come dey draw rain o. She dey tag the governor, dey tag the SSA, wey they dey call Ogus Baba. Say how far, money wey we win, you no wan give us the money. So like this, like this, na wetin dey happen now. Meaning say everybody wey they announce say na they be the ambassador, they even do song sef recently sef, wey they even say, be like say na Christmas this thing. So when they dey dance that style, never pay them. Wetin come dey happen? Na the question I come dey ask myself, whether the money no really dey before they do the event, or one thing don happen to one thing. Na the question wey dey everybody mouth, because the way she dey drag the matter now, a lot of big big people don dey shook mouth for the matter, say when they go give them their money, money wey you win, wey you sing, happen, because na sweat and blood. According to her, say she talk say she relocate from Lagos State come Delta State for the event, and to come show your talent and money wey you win. Na one I dey pain pass. Wey you win, they no come give you. You come dey hear stories up and down. So I no understand. Show promoters and people wey dey do events, if you know say you never get the power to do events, no just do. Nobody really force you, because if e no dey, e no dey. No be say you come do event, you come stress people, everybody go come sing. Sometimes you go dey say na ojoro. Some people go talk say they travel from far, far, far come. You no even give them welfare, say thanks for coming. Then they come come, and they come win. You come dey do all this kind thing. See, if you be show promoter, abeg, make una change this attitude o. You sef, how you fit reason the matter wey dey happen now? You fit say they no really get money to do show, or say person wey they give the money don use am take go do one or two. Na the question wey I go ask for una today o. Abeg, na here we go match brake for the gist wey we don carry come give una today, because if I talk now, they say I too dey talk. Please o, don't forget to like, comment and subscribe for our YouTube channel. See, we get a lot of gist for una for this station o. Hey God, a lot of things dey wey we dey dissect for this hotspot for UTN TV. My name na still Easy Perry. Make no be say na fight I dey fight for this one. Thank you when you don join us. Sit down, enjoy this beautiful episode. Till we meet again next week. Bye bye. Stay out of trouble. Comment section. Make we dialogue together. Make we see how e dey go. Abi? Go anywhere. We go come back after. There's no gist. Fuck. Ah, no, nah. You get what the fuck?